Lexbar n lxir. Lexbar n lxir. Ǧǧet lecɣel-nwen i rbeɛ n ssaɛa, ay aytmaten d isetma Leqbayel. Iyyaw ad testerḥabem yid-neɣ, ad teḥsisem i kra lexbar n lxir. Mreḥba yis-wen. Lexbar n lxir. Ɛni teɛyam iḍ-agi, kunwi yettḥessisen? Teffɣem zik ṣṣbeḥ ɣer lxedma. Tura iɣleb-iken nadam, tebɣam nezzeh ad teṭṭsem. Rjut kan rbeɛ n ssaɛa, dɣa ruḥet ad teṭṭsem ɣef yiwen umzuɣ. D tidet, ilaq ad ncekker Ṛebbi mi nesɛa lxedma, imi aṭas tura deg ddunit ttqelliben-tt, lameɛna ur tt-ttafen ara. Lameɛna yemken llan kra ilemẓiyen ittḥessisen ur nḥemmel ara lxedma. Wid iqqaren: "Awfan zemreɣ ad ttaxreɣ si ccɣel-agi i sɛiɣ, ad steɛfuɣ i kra lweqt." Neɣ llan wiyaḍ yugin ad xedmen. Tetten kan aɣrum i yerbeḥ baba-tsen. Acḥal d abrid d igad-agi i ixaqen deg ddunit. Ttafen meqqrit wussan, ur ssinen ara acu ara xedmen, ad sɛeddin lweqt, lameɛna ɛeggzen ad xedmen, ugin ad ḥerken iman-nsen. Ṛebbi yeqqar-aɣ deg wawal-is: "Ma ur yebɣi ara walbeɛḍ ad ixdem, ur ilaq ara ad yečč." Sɛiɣ awal fell-awen iḍ-agi, kunwi iɛeggzen i lxedma, kunwi yettafen ddunit-agi messuset. Ur tesɛum ara lɣerḍ. Testufam ad tḥebbirem ɣef yir lḥala-nwen, lḥala n medden i ken-d-izzin, lḥala n tmurt deg tzedɣem, teqqarem: "Awfan nesɛa lḥurriya, imiren ad nesɛu lferḥ." Ɛni ur teɛqilem ara? Tettɣurum ayagi lḥurriya i ken-ifka Ṛebbi? Ṛebbi yefka-aɣ ddunit merra deg-s ara nefṛeḥ, yefka-aɣ lǧehd, leɛqel, ṣṣeḥḥa, iwakken ara nezmer i lxedma. Llan aṭas ihelken ur nesɛi ara lḥurriya-agi. D imeḥbas deg ttbiṭar, neɣ kerfen deg uxxam, ur zmiren ara ad xedmen, ɣas bɣan. Ṛebbi ur issuter i ḥedd ad ixdem nnig tazmert-is. Win ixeddmen s tazmert-is irkul, ad yuɣal s axxam deg yiḍ ad yečč, ad yesteɛfu. Ad as-d-yuɣal tazmert i uzekka-nni i lxedma. Bunadem-agi ur istufa ara i yixemmimen n nnfaq. A leḥbab, bɣiɣ ad awen-smektiɣ belli win yugin ad ixdem, yettɣuru lḥurriya d ttriḥ i s-yefka Ṛebbi. Imiren, win yettɣurun ayen i s-yefka Ṛebbi, yetteɣlay deg tqelɛet n Cciṭan, akken texdem Ḥawa zik di leǧnan n Ɛiden. Deg wawal Ṛebbi, di tasuret tis 3 n tektabt n Laṣel n ddunit, ttwaketben imeslayen-agi: "Azrem d aḥili ɣef luḥuc akk lexla-nni i yuqem Sidi Ṛebbi." Yenna-yas i Ḥawa: "Ɛni s tidet yenna-d Ṛebbi ur tetteḍ ara seg ṭṭjur akk lejnan?" Teǧǧaweb-as Ḥawa: "Ntett deg lfakya n ṭṭjur lejnan, ma d lfakya n ṭṭejra yellan di talmast n lejnan, yenna-yaɣ-d Ṛebbi ur tettem ara seg-s, ur tettem, ur tettnalem ara, amer ad temmtem." Dɣa yenna-yas azrem i tmeṭṭut: "Xaṭi, ur tettmettateḍ ara. Lameɛna yessen Ṛebbi asmi ara teččem seg-s, ad lentint wallen-nwen, ad tilim am Ṛebbi, ad tissnem lxir d ccer." Teẓra tmeṭṭut ṭṭejra-nni d lɛali-tt i tuččit, teɛjeb tmuɣli, yerna tettumenna ad tfetteḥ leɛqel. Dɣa tekkes-d deg lfakya, tečča-tt. Tefka-yas kra i urgaz-is ilan yid-s, ičča. Llint wallen-nsen, isnin, ɛeqlen d iɛeryanen ay llan, xaḍen afriwen n tnuqlin, uqmen-ten d agus n yiman-nsen. Adem d Ḥawwa ɛuṣan Ṛebbi, dɣa ddunit-nsen tbeddel. Ɣurwen ttriḥ i sen-ifka Ṛebbi, dɣa kulci ixṣer. Tɣelb-iten laḥya, armi ɛeqlen iman-nsen d iɛeryanen, ɣummen iman-nsen s iferrawen n tnuqlet. Ulawen-nsen ttwaɣelben s lxuf, mi fehmen ayen xedmen, rewlen ɣef Ṛebbi, ffren iman-nsen. Ɛni imnufaq ttafen lehna deg wayen xeddmen? Llan aṭas deg-sen deg ddunit, wid inufqen ɣef lwaldin-nsen, wid inufqen ɣef ddula. Lameɛna igad-agi ur sɛan ara lefṛaḥ, ur sɛan ara lbaraka, ttawin lehmum ɣef iman-nsen d wat ixxamen-nsen. Acu yeḍran i yimnufaqen imezwura? Yettwakteb slan i ṣṣut n Sidi Ṛebbi yettɛeddayen di leǧnan ɣer waḍu n wass. Ffren iman-nsen seg udem n Sidi Ṛebbi gar ttjur n leǧnan. Ṛebbi yessawal-asen, yenna-yasen: "Anda tellam?" Adem iǧaweb-as: "Sliɣ i ṣṣut-ik, ugadeɣ, alaxaṭer ɛerriɣ, dɣa ffreɣ iman-iw." Ṛebbi yenna-yas: "Wi k-innan teɛriḍ? Ɛni teččiḍ deg ṭṭejra-nni ɣef i k-nniɣ ur tetteḍ ara?" Adem yenna-yas i Ṛebbi: "Mačči d nekk. D tameṭṭut-nni i d-tefkiḍ i yi-d-yefkan seg lfakya, dɣa ččiɣ seg-s." Sidi Ṛebbi yenna-yas i tmeṭṭut: "Acu txedmeḍ?" Tameṭṭut-nni tenna-yas: "Mačči d nekk. D azrem-nni i d-yennan." Ɣer ass-agi, win iḍelmen iḥemmel ad ixdem akkenni, akken texdem Ḥawa d Adem. Win inufqen iqqar: "Mačči d nekkini i iḍelmen, d ddula i yi-ǧǧan deg ccer. Ilzem-iyi ad xedmeɣ kra neɣ kra." Lameɛna nessen akk d cciṭan i llan d ssebba mkul ccer si lebda, imi yella d aɛdaw Ṛebbi, iḥemmel ad yaf win ur nesɛi ara ccɣel, isekcem imiren deg wul-is ccek d ixemmimen n nnfaq, iwakken ara yexdem ayen ur nlaq ara. Ittwakteb Ṛebbi yenna-yas i uzrem: "Alaxaṭer txedmeḍ ayagi, tettuneɛleḍ gar lmal akk n lewḥuc n lexla. Ad telḥuḍ ɣef tɛebbuḍt-ik, ad teččeḍ aɣebbar wussan akk n leɛmer-ik. Ad uqmeɣ lɛadawa gar-ak d tmeṭṭut, gar dderya-k d dderya-s. Dderya-agi ad tmeḥḥeq aqerruy-ik, kečč ad tmeḥqeḍ agurz-is." Yenna-yas i tmeṭṭut: "Ad am-zegdeɣ leɛtab mi ara terfdeḍ s tadist. Ad d-taruḍ dderya s leɛtab, amni-inem ad yili ɣef urgaz-im, lameɛna ad yettray fell-am." Imiren Ṛebbi yenna-d: "Ataya argaz yuɣal am yiwen deg-neɣ ɣef tmusni n lxir d ccer." Imiren yessufeɣ Adem d Ḥawa seg leǧnan n Ɛiden, isers ɣer tama n ccerq leǧnan lmelk, lakked uḥeǧǧaǧu n iskin itezzin amkan-nni, iwakken ara iɛass abrid n ṭṭejra n tudert. Sidna Adem d tmeṭṭut-is ɣurun lḥuriya i sen-ifka Ṛebbi, tebɛen ccehwat-nsen. Imi di teswiɛt, mi ur ttɛassan ara iman-nsen, iɣleb-iten cciṭan. Deg yiwet teswiɛt, ufan iman-nsen berra leǧnan-nni lxir. Deg wass-nni ila leɛtab deg ddunit, seg wass-nni ila ddnub deg ddunit. Deg wass-nni ulac yiwen ilan d amḥerri Ṛebbi, nuɣal merra d aklan n cciṭan. Ɣef wayagi texṣer ddunit ass-agi. Ɣef wayagi ay nufqen medden ɣef lḥala-nsen, heblen s lehmum-nsen. Ɣef wayagi ulac lefṛaḥ d lehna. Lmizariya merra ilan deg ddunit tekka-d seg nnfaq d lɛaṣu n sin medden. Lameɛna cceṛ izad tura. Alaxaṭer mačči kan nufqen medden ɣef Ṛebbi, lameɛna nekren-t, qqaren ulac Ṛebbi. Cciṭan ifṛeḥ. Ittwakteb deg wussan ineggura ad ilin lwaqat iweɛṛen, alaxaṭer imdanen ad ḥemmlen iman-nsen, ad ḥemmlen idrimen, ad ilin d imzuxxiyen, d imnafqiyen, d imejlaf, d imnufaq ɣef lwaldin-nsen, d imejhal, mebla lḥanna, d ixeddaɛen, d iqerraḍen, ur ḥekkmen ara ɣef iman-nsen, d imqeṣṣeḥ, d iɛdawen medden n lxir, d iɣeddaren, d at wurfan, Ttcuffun s zzux, ḥemmlen zzhu wala Ṛebbi. Ɣur-sen ad steɛmlen ttuqa, lameɛna nekren tazmert-is. Cciṭan yufa wid i t-ittaɣen awal akteṛ wakteṛ. Medden ur ḥemmlen ara lxedma, bɣan iṣurdiyen, lameɛna ur ttafen ara ayen irkul ḥwaǧen. Ulac lefṛaḥ, ulac lehna. Ɛlaxaṭer akteṛ wakteṛ, medden bɣan ṛṛay-nsen, ur bɣan ara ṛṛay n Ṛebbi. Kunwi ttḥessisen iḍ-agi, tettqellibem lḥuriya? Tebɣam ad tessivilizim? Zemreɣ ad ken-d-iniɣ a leḥbab, a lmaḥiba n ddunit d taɛdawt n Ṛebbi, win inufqen ɣef lḥala-s, yebɣa ad yerbeḥ deg ddunit, ad yesɛu lxir am wiyiḍ iɣran, lameɛna acḥal d abrid leḥwayeǧ-agi ttawin taqellaɛt, medden i ten-yesɛun tettun Ṛebbi. Mmektimt-d Ḥawa, teẓra akken telha lfakya-nni, teɛjeb-as i tmuɣli-ines. Imiren teddem kra iman-is, tefka-yas i urgaz-is. Ṛebbi iqqar-aɣ, ur ttḥamilet ara ddunit wala leḥwayeǧ yellan deg ddunit. Ma iḥemmel walbeɛḍ ddunit, lmaḥiba n Ṛebbi ur telli ara deg-s. Imi ayen yellan deg ddunit, ccehwa n tnefsit, ccehwa n wallen, zzux n temɛict, ur d-ikka ara seg Ṛebbi. Lameɛna ikka-d seg ddunit. Ddunit tettɛedday, ula d ccehwat-is, lameɛna win ixedmen lebɣi n Ṛebbi yettili i dayem. Llan wid iḥesben, wid itebɛen ddin ur sɛan ara lefṛaḥ, lxaṭer ur sɛan ara lḥuriya ad xedmen ayen i sen-iɛejben. Nekkini qeblen Sidna Ɛisa am umeslak-iw, zemreɣ ad ken-d-iniɣ, ufiɣ deg-s kan lefṛaḥ. D netta i d-yennan, ǧǧiɣ-awen lɛafya, fkiɣ-awen lɛafya-inu. Ur awen-tt-ttakeɣ ara akken i s-tettak wat ddunit. Lefṛaḥ d lɛafya i yettak Lmasiḥ i wid itteklen fell-as, itekkes seg wulawen-nsen mkul umenni izehhun ddunit. Alaxaṭer ayen yettwafen deg Lmasiḥ d lbaraka Ṛebbi iṣerwun wul. Amasiḥi ad yesɛu diq am medden irkul deg ddunit, lameɛna yesɛa lemɛellem i d-yennan ad tesɛum diq deg ddunit, lameɛna ẓewret, nekkini ɣelbeɣ ddunit. Win yeṛwan ur yettqellib ara ddunit merra i wayen ara t-yesseṛwun. Ma tettqellibem lḥuriya, tidet, ad tafem mačči deg ddunit, lameɛna deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ad tissinem tidet, tidet ad ken-terr d iḥerriyen. Lemmer ad ken-yerr Mmi-s Ṛebbi d iḥerriyen, ad tilim d iḥerriyen n tidet. Ur tt-sɣurut ara, lḥuriya-nni i yebɣa ad ken-d-yefk iḍ-agi. Qeblet-tt tura. Aṭas i ttqelliben lḥuriya deg ddunit. Tin ikemlen tettwaf kan deg Ṛebbi. Ma tebɣam ad tfehmem akteṛ lmeɛna n lḥuriya-agi, ketbet-aɣ i ladres-agi. Nnuba Lexbar n Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. S taqbaylit, Nnuba Lexbar n Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ad awen-nceggeɛ tiktabin s taqbaylit, s taɛrabt neɣ s tefransist, akken tebɣam. Init-aɣ diɣen ma tebɣam ad tebɛem leqraya n wawal Ṛebbi. Ad awen-nceggeɛ leqraya-agi baṭel, s taɛrabt neɣ s tefransist. Ḥessiset mkul ddurt, lweqt-agi, i Nnuba Lexbar n Lxir, yeɛni ɣef 9 deg yiḍ i Lezzayer, ɣef 11 deg yiḍ i Fransa. Tella nnuba nniḍen ass n ssebt ɣef 11 ɣir 4 deg yiḍ i Lezzayer, ɣef saɛtin ɣir 4, lḥedd zik, zik ṣṣbeḥ, ma ur tegganem ara. Nnubat-agi i snat ttwafen deg Transworld Radio, Monte Carlo, onde moyenne, 205 mètres. Ad ken-ibarek Ṛebbi, ad ken-irafeq deg ubrid n tidet.